Oke sahabat Dakopa Channel, hari ini kita akan mencoba mengganti keyboard HP 15 BS212WM. Yuk kita simak video bagaimana cara mengganti keyboard tanam pada laptop HP ini. Oke sahabat Dakopa, kali ini kita akan membongkar keseluruhan dari laptop HP 15 ini. HP 15 ini ukurannya 15 inci ya untuk LCD nya. Jadi kita harus bongkar cover bodi belakang, kemudian kita akan melepaskan dan mencopot bagian mainboard juga, dan keyboardnya itu berada di frame bodi atas atau frame keyboard. Nah di sini kita bongkar dulu bagian bodi belakang sampai nanti kita pada frame keyboard atau frame bodi atas. Nah ini bodi belakangnya udah bisa kita lepas karena bautnya sudah kita lepas semua ya. Nah di sini kita akan melepas yang pertama kali ya baterai. Kita jaga dan antisipasi biar tidak terjadi konslet pada mainboard, karena dalam baterai ini masih tersimpan arus. Bisa jadi karena goyang arusnya masih ada, bisa membuatkan konsleting pada mobile. Nah di sini tahap kedua ya harddisk ya, kita harus melepaskan harddisk. Setelah harddisk nanti bisa kita lepaskan flexible keyboard, card wifi, touchpad. Nah, kemudian tergantung dari posisi frame ini, karena rata-rata LCD nya tipis dan slim, jadi mungkin kita saat menekan atau memotong pada frame body keyboard bisa menyebabkan keretakan atau pecah pada LCD. Jadi bisa lebih baik kita melepaskan engsel atau frame pada LCD nya, jadi kita lebih leluasa bekerja pada bagian frame keyboard saja atau frame body atas. Yuk kita bongkar dulu semuanya. Oke sahabat Dakopa Channel, ini kita ngelepasin frame body atau frame keyboard dari frame LCD ya, karena takut nanti di saat kita memotong nut atau klem yang berada pada plat penyangga keyboard ini karena menggunakan tekanan, takutnya LCD nya retak atau pecah. Nah di sini kita sudah berada pada frame keyboard. Nah ini sudah saya potong dan saya sudah lepaskan. Di sini kita akan memasang keyboard baru karena ada device rekam saya penuh, jadi ada video yang terpenggal. Nah di sini kita paskan dulu posisi keyboard dengan nut yang ada pada frame bodi atas. Nanti untuk merapatkan keyboard ini kita bisa menggunakan solder untuk melunakkan atau melelehkan bagian nut atau klem yang berada frame bodi atas. Ini seperti ini hasilnya harus nimbul ya. Kondisi awalnya kan huruf dan keyboard ini nimbul di atas frame bodi atas.
dan usahakan keyboard ini di saat kita pencet tidak goyang atau turun ya dari frame body atas atau frame keyboard ini. Jadi perlu kita rapatkan bagian keyboard ini dengan frame body atas. Baiklah sahabat Dekoba Channel, ini keyboard sudah rapat dan kita pasang lagi plat penyangga dari keyboard ini biar posisi dan kondisi keyboard itu betul rapat dengan frame body atas. Nah, sekarang supaya plat penyangga ini kuat, nah di sini kita menggunakan solder ya, karena soldernya udah panas jadi ada klem atau pin yang menahan plat penyangga ini kita panaskan, kemudian kita tekan ya. Nah, ada di bagian pinggir atau sekeliling plat penyangga ini, kemudian ada di bagian tengahnya juga. Nanti kita lihat lagi bagian bawah dari keyboard ada yang turun atau gimana, atau belum timbul di bagian frame body atas. Nanti kita bisa tekan dan kita rapatkan dengan plat penyangga ini sehingganya hasilnya betul-betul maksimal ya. Nah seperti ini hasilnya kan nimbul hurufnya di frame body atas ini, kerjanya kita udah maksimal ya. Hasilnya pun seperti awal saat kita buka frame tadi ya. Nah sekarang kita kembali rakit lagi bagian mobo dan komponen-komponen dalamnya yang ada di laptop HP 15 ini. Oke sahabat-sahabat Dekoba Channel, kita pasang lagi bagian komponen-komponennya dulu. Di sini kita kadang lupa mengingat posisi baut engsel ya, ataupun baut antara frame bodi belakang dengan frame bodi atas. Jadi kita perlu paskan. Setelah kita paskan baut, kadang-kadang kita tidak hafal juga posisinya gitu ya. Jadi kadang ada dudukan baut yang kita pecah, bisa kita akali dulu gitu kan.
Nah, setelah kondisinya pas dan dudukannya pas, nanti kita pasang lagi cover bodi belakangnya. Oke, sahabat Dakaba Channel, ini sudah kita pasang lagi ya baterai laptop. Jadi nanti kita tinggal pasang lagi pada bagian cover belakangnya ya. Nah, di sini sebelumnya dudukan enselnya juga ada yang pecah. Jadi tadi ada video terpenggal, saya benerin posisi dudukan ensel yang udah mulai pecah, dan saya pakai solder lagi untuk mur atau baut penahannya ya, biar kondisinya antara bodi atas dan bawah itu enggak renggang dan rapat lagi. Oke, ini udah selesai kita pasang bodi belakangnya. Oke, sahabat Dakaba Channel, ini posisinya sudah
terpasang seperti awal lagi ya. Jadi udah kita lihat ada frame body yang masih renggang, nanti kita rapatkan lagi. Oke, buat sahabat Dakopa Channel yang sudah nonton nyimak video ini, jangan lupa komen, like dan subscribe supaya Dakopa Channel semakin semangat dan terus berkembang untuk mengelola channel ini, tentunya berbagi edukasi dan tutorial buat sahabat Dakopa Channel semua.